Happy birthday si Tita Pinky. Ito na po. I love the birthday we got you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Maligaya! Maligaya! Yang maligaya! Birthday ni Tita Pinky. Birthday ni Tita Pinky ngayon. Sa sabi alawan. Sa pangan. Birthday ni Tita Pinky po. Sa pangan po. Dito silang pamangkin po. Sa pangan guys. Guys. Tapos na birthday ni Tita Pinky po. So, abangan guys. Like Like this vibe. So, abangan tapos na birthday ni Tita Pinky. Papasyal na kami. Papasyal na kami. So, abangan guys. Uwi na kami guys. Di ba? Kasi mamaya. Kasi pasyal-pasyal na kami. Yun. Punta kami sa Gusto na niya guys. umuwi. Sign of aging. Ang pinakamaganda nanay niya. Sige, so abangan guys. Talaga na kami. Bye-bye. Wala po. Alis na kami. So, thank you sa birthday ni Tita Pinky po. So, oh yes po, vlogger po. So, uuwi na kami ngayon. So, abangan po. Bye po. Oh, sige po guys. Bye-bye.